Bwanjino apa tilowe ku parliament itatenga nthawi osafikako malo amenewawa. Of course ndi nkhani zonena kuti achina Amalis Hotel Pension Fund timakafikabe side ya kumeneko komano zochitika zina ndi zina zokambirana kusiyana zimene ndi zimene zizi za Amalis Hotel Pension Fund ndi sitinabwere nazo pano pa Justin Tech kapena kuti kuzikambako. Okay, ku parliament leroli mu zokambirana kumeneko kwapezeka zonena kuti aphungu a nyumba ya malamulo adutsitsa ndalama zokwana 85.8 biliyoni Malawi kwacha. 85.8 biliyoni Malawi kwacha. Kunena kuti ndalama zimenezi zikagwiritsidwe ntchito ku State House akuti kukonza zina ndi zina. Inu ndalama zonsezo mukati zikakonze State House koma inu kapena inunso nde kuti mupanganso za MCP yet inuyo a DPP ndi a MCP nonse muchita za ukamberembere umbaveti amene otu ndi makoments amene akutiridwa ndi anthu kunjaku zomwe zapangitsa kuti nkhani mpaka tibweretse pano fayi kukhala ngatibe ku trend anthu ali nayo chidwi kwambiri. Ndiyetu ena akupereka zifukwa zabwino ku parliament komweko kunena kuti yayi iru sizoti apanga mistake ya ndalama zimene zozo ndi zimene zimafunikira ndi kuti akonze kumeneko ayi ndemo nkondilola ndi fotokoze motere nkhani kuti tekuti titsatire bwinobwino. Okay, ku parliament anakalimbana bende nkhani ya budget ya dziko lino boma kodi lidzigwiritsa ntchito ndalama zingati kuchoka ndekuti mu chaka cha 2026 kukafika 2027 ndalama zomwe zitagwiritsidwe ntchito ndi zingati. Ndi ndalama zapereka zambiri mpaka zomwe kafika I think 10 trillion apaso akunena kuti awonjezera mpaka nazifike 12 trillion mambali zina ndi zina zitadandaula. Ndeno amwana mvekanonso pa thing yafika nthawi yonena kuti anthu azivota kumene kucha kodi izizi tidutsitse iyi kapena isadutse anthu kumavota nde apapa kuona kuti atavota anonso pano adutsitsa ndalama zimene zokwana 85.8 biliyoni kuti ku State House ngati kungakhale zina zake zophwanyika malo amene akukonza ndalama zake zikhale zili zimenezizi. Ndeno anthu ngati achinakondwani na nkhomwe anabwera kunota ayiso iyayi izi sizoona yayi sitingatenge ndalama zozo ndikunena kuti ukazika ndekuti ku State House ndalama zimene zozo zikupitirira ndalama zimene zingakhale ndekuti tikaphatikiza ndalama zimene zikuyendetsa prison ndi ndalama zimene zikuyendetsa budget ndi ndalama zimene zikuyendetsa immigration kuziphatikiza ndalama zoyendetsa ma institution awiri amene wawo zomwe ndi very sensitive ngati ku prison kuja kuli anthu ambiri kwa basi kumene kuja amene azikafunikira chakudya ku immigration iso kuti zina ziyende ndekuti akuti kuchoka ku immigration ndi prison kuziphatikiza ndalama zimene ayika kuti zikayendetse ma institution amenewa sizikulowa ngakhale mu ndalama zimene zikulani ndi sizikubalansa. Ndalama za ku State House izi zikuchuluka kwambiri kuposa ndekuti ndalama za ma institution awiri amene wawa akaziphatikiza ndakunena kuti zoona ma institution ngati amene wawa tikekuka ndalama kochepa koma ndekuti ku State House tikakhuthuleko zindalama choncho muganiza bwanji inuyo. Ayi izizi ndizonena kuti ndalamazo zachuluka kwambiri ayi zachuluka ukangokonza koza zinthu ku State House ko ayi zachuluka pa budget ayi ndalama zimenezo ndi zambiri kwa basi. Pamene panazabwera ndiye kuti notu ameneyo Khumbo Kachale ende timamuzoziona kuti iye ujayi pajatu anali ndekuti vice president mu nthawi ya mayi Joyce Banda wa dziko lino ndiye kuti iyeyo panopa akuyimira dera la Mzimba South West ngati MP amafotokoza kunota ndalama zimene zizizi 85.8 billion zikuyenera ndithudi zirani zipite ku State House ko chifukwa chonena kuti State House sili bwino. Ndati kamakamba izo guys mene Kamuzu Palace jemaonekera mukono kuti sili bwino of course zikuzobe amagaya MCP anapita mene kuja kukapa kako zosakhala bwino nakapa kako zinthu makoma komanso ndati anaphwanya zina ndi zina koma kodi zimene zija mpaka zikafika ndalama yomakwana 85.8 billion akamba zone kuti yayi tikamakamba za State House sitikukamba za Kamuzu Palace yokha. Kamuzu Palace konkofunika ndiye kuti kuzikhala maintenance ndi zina zoterozo komanso ndiye kuti tikukambatu za Sanjika Palace imene ndiye kuti ili ku Blantyre State House ija yomwe ili ku Blantyre kunena kuti kumeneko ndiye kali kanapanga ka maintenance anayipanga liti ndiye kaya matabwa ndi zina zotaka achina chichonse kumene nyenyeka zosakhala bwino kuti akangoisiya zaka ziwiri osayikonza imene iyi kwa zaka ziwiri ifika paja poti notero simunganene kuti kumalo kumakhala president
enawo ndi malo amene nokuma ngati kwabwera kazitsogoleri a dziko ena ake kubwera kuno kudzayendera Malawi kudzachezani mtsogoleri wa dziko la Malawi amene akagone malo ngati amene aja mungakasiye kwa alendo sizili bwino kumenekoko kuyani kusanjika palace ndikuti sikokha koswera azikamba zachina mtuntha machani state house ija yomwe ili kulilongweso kumakamba kuli ndoti ma state house osiyanasiyana kaya ndi nyumba ya bomaso yomwe ili kumangochi kuchikokobe kuliso ndekuti state house kumenekoko konseko ndithu boma lina lililonse I think kumapezekabe ndithu kaya ndi nyumba ina yake yoti president akhoza kukhalamo ngati state house koma boma limenelo malo onsewo akafunika ndekuti maintenance zinthu zimene zinawonongeka zina zomwe zakalekale zimangidwe replace kaya ndekuti kakuzikaphwanyika zotani zonsezo ndalama zake mu chaka zimene zichindeka akhagwisa ntchito ndalama zokwana chani 85.8 billion nde uyu Khumbo Kachali amabwera kuti ine ndikuona ngati ndalamayo sizolala kuisa kuyika kumeneko imafunikira ndithu ndalamayo ikhale motero kuti zina ndi zinazi zikatani zikakonzedwe ife tingoyembekezera zonena kuti akakonza apa tisamvenso nde kuti no chaka chamawasa kuti budget tikuyikaso ndalama mwakumwakuti pa ndalamazi zuchuluka amwene situzo zoti no kodino kusanjika palesiko zinthu zimene zinawonongeka ndi ziti ndi ziti nanga kodi zijazi nde kuti kuje zakukamuzo palesi zija zimene zija ndi ndalama pa zifunika ndalama zotani sitikuziwa komano nkhani ndionena kuti no ndalama zotikamaziona tuziona ngati zochuluka tizinena chilungamo ziwoneka zochuluka we don't know kuna kuti kodi ndi katundu amene ndi zimene afuna akakonze kumeneko zibalansana lese tingabwere nkuzana kuti ndalama zochuluka ndetisanaonenso nde kuti zimene zinatani zinawonongeka kumeneko ma maintenance amene akufuna tani achitike kumeneko unfortunately magayi sakubweresanso kuti kuli zotere zomwe zofuna zikonzedwe fa zimafunika choncho mukabwera ndi kuti makangati mwabweresa ndi kuti chani evidence umbononena kuti ndalama zedi zikagwisidwa ntchito pati pamenepo komano ndi kuti ma MP awiri amene wawa nankuma kunota ndalama zachuluka kubwera ndi kuti Khumbo Kachali akuti izi zindi zoti zikufunika chani zikufunika ndithudi kuti no zikagwire ntchito kumeneko sizoti zachuluka ndalamazo ndi mmene zimene zikhalire komanso ndakuti mwana mvekana abwera kuzakamba zonena kuti inde tikhoza kumaona ngati ndalama zarani zachuluka komano muziwe zonena kuti ndalama zitazika dala kuti cholinga chionena kuti nyumba za boma zikonzedwe kuti noti anthu azitha kukhalamo president azitha kukhalamo upenda uzikonze zimenezi zipi zikuti zikungolowera basi kufika point yonena kuti atani tizizangokamba zoti nyumba ikoma ndeti yasanduka ruini yasanduka ndi kuti nomwina mwake chiphakasa china chake pa zina ndi zina zatani zawonongeka so tizikapeza umene kuti masiling adyeka chanchani makoso adya siling kaya zina zotero ziyayo kofunika ndithu kutani kukonzedwe kumenekoko ndi chifukwa chake tikunena kuti no ndalama zitazika kumenekoko ndithudi magayi nkhani izeti ndeku parliament tiri kumeneko paja mmazuwa kale zomwe zimachitika of course mwana mvekabe akupitirizabe kunena kuti ineyo ndikupanga kondemu akuti no akudzudzula ntchito omaphwanya zinthu ku state house ngati pamene anapangira magayi MCP aja kuti pamene machesana achite bwino fande kuti nozipeza zati zapangisanso kuti mwina mwake ronongeka ndalama ina kaya kuti tikakonze zinthu ngati zimene zidzani tikukamba chonse magayi mukuiona bwanji nkhani iyo biwandala ngesena ubweresereni ma videos ankhanizi timabweresera nthazi komano imakhala ntchito osati masewera magayi ndika malinki a ma video ndekuti zomwe zochitika parliament zokambirana amene mungafune kukaonera I think mukazionera ku Facebook ndikuyikirani malinki mojeni mu comment section imo mungapita ndekuti kupanga klike malinki amenewo koma ife timangofuna tiperekeno ndekuti ma highlights ndekuti zomwe zachitika no ma high moments eniwo cholinga choti titsatire bwinobwino mu chichewa akuti